E' finito così? Cioè, non dirmi che è finito così Ah no, la lotta prima di Natale, eccolo lì Ah, ecco Mi pareva che è una missione No, mi ricordavo che era diverso Cioè, perché non ho intravisto Eh, anch'io Questo sarà un video un po' lungo ragazzi Perché essendo lo speciale di Natale cercherò di fare tutte e due le parti O comunque dividerlo parte 1, parte 2 e parte 3 Se dipende quanto è lunga la missione O comunque dipende quante missioni sono Se sono due missioni faremo parte 1, parte 2 Oh là Almeno ho il mio bel giubbottino da John Travolta alla Grease Oh, ma da facca Ci sperano Più che altro sono difficili i robot Una La palla Quella lì per fare Non mi fai Non mi fai Non mi fai Ma mai è sparito Questo ci è pagato E' un uomo E' un uomo Un uccisione alieno 1 Oh, qualcuno ha ucciso un gatto No, se colpisci con gli attacco manuale Aia Aia Sto crepando male Io sto crepando bene Aia Ma ci sono anche questi cacciati fuori Di colletti che finitano male Ma muori Ah no, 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 no Sono amici Ok, ho tirato un calcio in faccia a un biscotto E non è morto Dropkick di Babbo Natale Attenzione Quanti ne mancano Parecchi Olè Attenzione Calcio un volo Signore Calcio un volo Faccio tutto il giro Faccio tutto il giro Boom Oh Oh, ne arrivano altri da là Olè Quanto mi piace Quanto mi busti Aia Bomba di fuoco Eh, appunto Ma sai cos'è Ma qua siamo in realtà virtuale E qui essere buoni Vuol dire spaccare tutto O comunque ammazzare tutti No, così Oh, là Vai al laboratorio Andiamo Io povero di cosa c'è Apri Sesamo Ma tu perché hai quella roba nucleare Vai nelle stalle o lecca la porta Tutto tuo E mi devi dare anche una mano però Eh, non è che posso far tutto io No, aspetta Andiamo nelle stalle Va, che me Non ce la cazziamo più Muovi qui Muovi qui Vieni Eh, ma devi leccare pure tu Scemo Pirla, dobbiamo andare nelle stalle Era una presa per il culo Ok, che possiamo stare in maniera di maniera qua Ma non ce la cazzo più Muovi qui Ok, io vado nell'altro punto Tu vai nell'altro Ok E beh, se li scornano da una patta E tu vai nell'altro La Compagnia bella Eh, anche qua Non morire E' un'unica cosa che ti dico E' un'unica cosa che ti dico E' un'unica cosa Madonna, quanta gente che c'è qua Sì, perché tu sei scemo Aia, sto morendo male Perché dobbiamo più chiare Cosa brutta Ho impiato la mano nel filo di un'arena Beh, anch'io Dovei farlo anche punta Cos'è? Ma muori Che cazzo sta dentro? Ognuno l'arte, è bello Dov'è l'altra arena? Muori Dove sono io? C'è compagnia bella No, questo è nico Ma anche qua da me c'è un po' di compagnia bella Eh Ti chiedi tu di affare? No, non viene qui Sì, ma babbo aiutami Almeno tu aiutami Babbo Natale di merda Aia Eh, babbo Natale è con me Ah, che brutto Ah, disgustoso Ok, ultima rennina Credo Ok, questa è andata Mi manca l'ultima Se babbo Natale si sposta Mi scusi, lei Permesso Dai, dai Ah, quindi non hanno Non c'hanno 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 Adesso arrivo Arrivo Arrivo, arrivo Brillo Mi segui o segui? No, mi segui Quindi non mi so dirle Ma la veniva catturata Eh, ma mi sa che La vedo dura Gli alti giganti Ma po' che non possiamo Non stare tranquilli In questo caso di un segno No, comunque E ma Madonna Aia Allora Muori un po' tu Eh, sì Orle E intanto sto pestando lui A sangue Io sto pensando A Brillo Ok Ok Abbiamo fatto Finalmente A furia di ritentare Ce l'avevamo fatta Cioè mi sa che Adesso Dopo che abbiamo Ucciso Brillo Adesso che abbiamo Ucciso Brillo Dobbiamo andare lì Oh, la fabbrica di giocattoli Di Babbo Natale Oh È Johnny Stecchino Cosa dici? Non è la fabbrica di giocattoli E infatti ho detto Scemo Ho detto che è la fabbrica di giocattoli È diventato Metal Gear Solid È diventato Metal Gear Solid Io intanto vedo il culo di Shondi Io intanto vedo il culo di Shondi Ma quello lo vediamo tutti Mi aggiungerlo sui mosto regali Ok Io lo vedo la nata E tu vai da l'altra Ma che brutto Io sono un pacco Dopodutto Caricami andò Caricami andò Oddio La Befana è incazzata Biscotti Fate boom Aia Ma puoi guardare dove spari? Eh cazzate Ma c'è l'ho il pompa? Aia si Ma è amica la Befana O è amica la Befana? Ci aiuta Ma tu sei pieno di Befane Basta guardare la gente con cui esci Parmi tu? Oh io sono gente bella Come una certa mia amica Che è un vuoto Che gli ha Di segnale dichiarato Quale? Io non mi ricordo Boh Eh minchia ma dobbiamo ritornare su Eh che cazzo Oh che figata di arma Il dump step Il dump step Ma non capisco come si spara col dump step Non mi fa fare un cazzo Eccolo Fatto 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 Però non mi fa fare niente Mi pesta Babbo Natale Oh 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 E' utile quello Madonna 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 Che è che ha sparato Che è che ha sparato le fiamme Non io Una buona volta io non faccio nulla Ah ma sono i biscotti di merda Stai morendo pure tu A quanto sento Ah mi sto giocando Facendo la vita Non ti preoccupare Ok Dov'è babbo? E' qua Minchia Minchia era davanti a me Mi sono Scaviato Ah cazzo dov'è Vado lì Oh E' lì Dentro la mischia Dentro la mischia signori Dentro la mischia C'entra anch'io Certo che se eviti di lanciare le fiamme quando arrivo io Io non ho sparato niente a questo punto Non sto usando i poteri per niente E' per darmi la colpa Cazzo di inchiaristi Guarda babbo Natale come si è baggato No ma ce l'ha tutta Ha nuovamente tutta la vita Sto babbo Secondo me ce l'ha a fare Qua il sol Minchia Siamo smaccellate A me mi si è baggato Mi dice Con l'arma natalizia Esci dal laboratorio Non l'abbiamo ucciso Non l'abbiamo ucciso Eh a me dice Esci dal laboratorio Sali sulla slitta Ma dove minchia Ce l'ha la slitta questo Eh ma qua è chiuso Ah ok fatto Sono salito Sono comparto sulla slitta Ciao Cioè devo guidare la slitta di babbo Natale Figo La lotta prima di Natale Olè parte 2 conclusa ragazzi No la skin nuova Arma Polo Nord Guarda il penetratore Sotto forma di arma Polo Nord Moglie di babbo Natale Veicolo slitta di babbo Natale Completo abito elfo Dumpstep Completo di babbo Natale